សួស្តីបងប្អូនពុកម៉ែប្រិយមិត្តជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់ឃើញថាប៉ុន្មានថ្ងៃនេះខ្សែជីវិតរបស់លោកបឺសម្រេចកាន់តែអ៊ូអាប់ទៅអ៊ូអាប់ទៅបន្ទាប់ពីមានអ្នកសារព័ត៌មានមួយចំនួនបានយកនៅខែឆ្នាំរបស់លោកដែលជាខែឆ្នាំមិនពិតប្រាកដមកបកអាក្រាតនៅតាមបណ្ដាញសង្គមអនឡាញ បន្ទាប់ពីមានការផ្ទុះងឿងឆ្ងល់និងស្រឡាំងកាំងពីសំណាក់បងប្អូនមហាជនបានចោទប្រកាន់លោកបឺតសម្រេចថាជាមនុស្សភូតកុហកបោកប្រាស់មហាជនដែលលោកខិតខំគ្រប់គ្រងនិងផ្ដល់ក្តីស្រឡាញ់និងក្តីអាណិតដល់លោកតែនៅពេលនេះលោកបានឆ្លើយតបទៅនឹងការរិះគន់និងការបកអាក្រាតនៅខ្សែជីវិតរបស់លោកនៅរឿង ប្រវត្តិ passport ជាមួយនឹងខែឆ្នាំកំណើតតាមពិតទៅបងប្អូនពុកម៉ែប្រិយមិត្តរឿងខែឆ្នាំកំណើតនេះអ្នកណាក៏អាចកែបានដែរព្រោះកាលណាយើងអាយុច្រើនយើងត្រូវតែបន្ថយអាយុប្រសិនបើយើងអាយុតិចយើងត្រូវដំឡើងអាយុដើម្បីតម្រូវការរបស់ក្រុមហ៊ុនដែលត្រូវជ្រើសរើសបុគ្គលិកមកធ្វើការងារ ដូច្នេះរឿងប៉ាសពតរឿងខែឆ្នាំកំណើតយើងមិនអាចយកធ្វើជាការបាននោះទេម្លោះហើយខែឆ្នាំកំណើតយើងអាចភូតកុហកគេបានក៏ប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងនេះយើងអ្នកស្រាវជ្រាវដើម្បីស្វែងរកការពិតរបស់លោកបឺតសម្រេចគួរតែលោកចុះទៅស្រាវជ្រាវនៅទឹកដីដែលលោកយាយធីមរីធ្លាប់រស់នៅទឹកដីដែលអ្នកស្រីធីមវិជ្ជរាធ្លាប់រស់នៅដូចជា ទឹកដីកំពង់ឆ្នាំងទឹកដីឡាវនិងទឹកដីថៃគួរតែសាកសួរសំភារចំពោះមនុស្សដែលមានវ័យចំណាស់ចាប់ពីអាយុ 70 ឆ្នាំឡើងទៅទើបអាចដឹងរឿងមួយនេះបានបើយើងនិយាយពីរូបថតវិញយើងមិនអាចទៅស្វែងរកបាននោះទេព្រោះខ្សែជីវិតរបស់លោកស្រីធីមវិជ្ជរាបានកន្លងផុត យូរឆ្នាំមកហើយដោយប្រទេសខ្មែរយើងបានឆ្លងកាត់នៅក្នុងរបបបនប្រឡាយពូជសាសន៍ដូច្នេះអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងត្រូវរបបបនប្រឡាយពូជសាសន៍កុំតិចចោលអស់ទៅហើយយើងមិនអាចទៅតាមស្វែងរករូបថតមកធ្វើជាអំណះអំណាងបាននោះទេសូម្បីតែរូបថតរបស់យើងសប្តាហ៍នេះប្រសិនបើត្រូវទឹកត្រឹមតែ មួយថ្ងៃពីរថ្ងៃអាចនឹងរលាយរូបបាត់ទៅហើយយើងមិនអាចស្គាល់មុខមាត់របស់យើងបាននោះទេដូច្នេះអស់លោកអ្នកស្រាវជ្រាវមិនអាចទៀមទានៅរូបថតយកមកធ្វើជាអំណះអំណាងបានទេអ្វីដែលសំខាន់ជារឿងពិតគឺលោកយាយធីមរីនេះឯងដែលគាត់ជាមនុស្សចាស់មានវ័យដល់ទៅ90ឆ្នាំទៅហើយរឿងនេះគាត់មិនអាចភូតកុហកបាននោះទេ នេះហើយគឺជាសាក្សីពិតសាក្សីនៅរស់ហើយយើងមានទាំងសាក្សីនៅរស់ជាច្រើនទៀតដែលលោកបានធ្លាប់ស្គាល់លោកស៊ិនស៊ីសមុទ្រហើយចាស់ៗជាច្រើនដែលធ្លាប់រស់នៅស្រុកភូមិជាមួយនឹងលោកយាយថងយត់និងលោកតាស៊ិនស៊ីសមុទ្រដែលគាត់ធ្លាប់រស់នៅក្បែរភូមិជាមួយគ្នាហើយគាត់ក៏ជាជនជាតិឡាវនោះដែរ គាត់ធ្លាប់បាននិយាយប្រាប់ដល់កូនចៅជំនាន់ក្រោយតៗគ្នាធម្មតាទេបងប្អូនពុកម៉ែប្រិយមិត្តដំរីស្លាប់មិនអាចយកចង្អេរទៅបិទបាំងចិត្តនោះបានទេរឿងនេះអាចនឹងលេចខ្ចោខ្ចាយពីមាត់មួយទៅមាត់មួយនេះហើយដែលកូនចៅជំនាន់ក្រោយលោកបានដឹងនៅរឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះនេះគឺជាសាក្សី ហើយអស់លោកអ្នកសារព័ត៌មានលោកឲ្យទៅស្វែងរករូបថតប្រៀបបានបីដូចយើងទៅស្វែងរាវរកមជ្ឈលនៅក្នុងបាតសមុទ្រអញ្ចឹងនេះជារឿងពិតរឿងពិតដែលមិនអាចបំភ្លឺបានមិនអាចកែក្រឡៃបានគឺសាក្សីនៅរស់លោកយាយធីមរីនេះឯងគ្មានអ្នកណាមួយ ដែលមានកូនខ្លួនឯងហើយលើកកូនខ្លួនឯងទៅធ្វើជាកូនអ្នកដទៃនោះទេហើយគ្មានអ្នកណាម្នាក់
đại miên côn khôn ánh lước côn khôn ánh ao từ hai nhà đọt tới chia ở bốc nụ đài đôi chân ấy cầm nẹt sra chiêu nữ pro vật rừng rái pro bò lục bớt sầm rái từ xoay nhốt ở chợ cho bà pru ai cái xá đang lái dương ai cái bận lắm nâng cái prai bán với đại dương mình ai cái prai bán mình ai bận lắm bán cứ xạ xây nửa rú, xạ xây đại chết nì dì ấy. Nít chìa rừng phận. Nếu không bị khúc lúc dân đi, mình toàn miên nền ná, dốc con khuôn ai, từ thuê chỉ câu nẹ đọt tí, nụ tì. Đối chân này hỏi, xôm khổng nẹ sẵn chí yếu, xôm miệt ta dốc dốc đó mà nụ chá, đại miên vây đó từ cao sập chân nam hỏi, gọt cùng phụng tái, kí nửa lưu kế đá mình rú chân nụ. Mệt lúc đang ọc ní, chong ai lúc gì, thì mỉ chấp làm men đại lực tế ta bắt đầu là bỏ lốp chia vậy tới rư muôi hút bông là bỏ lốp khoác tại lướt côn là bỏ luôn ánh ao từ hai nét đầu tới chia ở bụng men đại lực tế ta lốp vô tế rư muôi mà đai là bỏ lốp lướt lốp ao từ hai nét đầu tới chia mà đai nút men tế bàn chỉ lốp mình vô đôi chân này. Đối chân ấy, ai kia xa phất, rương phất, miên tái, chá chá chùm nón môn tế, tướp, chỉ nẹ đằng, bà dương tử sra chí ríu, xua khám minh chùm nón cơ rối, đài lúc mình thlop ba nó ruôn nở cơ bái, sốc phùm cầm nát, chỉ mùi nâng, lúc dì thêm rí, lúc sri thêm vị trá, hay nâng, sốc cầm nát, rồi bọt lúc sân xì xùm một nô, dương mình ách đăng ba nụ tì. Hỏi xùm, bà đám phá nhá tử cồng phía sô rìa phóng, rút thoát đại dương dốc một đặc tăng ní còn tài chia đầm náng nụ tì dương mình bàn bình chạy thá ní chia rút thoát ra bó nẹ sợi thêm vị trá nụ lời hai kháng khá nhóm ní mình mến chỉ cớm nẹ sợi chiếu nụ tì còn tài ở với đại nhóm bán xa xu pi nẹ phúm đại rút nơ khăn tực đầy khách từng tránh hai lúc thlop bàn rút nơ các bài tế ra bó lục sinh xì xa mốt nâng lục dễ thông dốt tài bần nô hồi chá chá, có thlop đồng nào pháp, đó không mình chùm nón cao. Đối chân này, rừng ra ở bọn lục sân xì xa mốt, đại thlop miên, bảo vót chì mùi nâng mà đại lục bớt xâm rách, miên tay chá chá chùm nón môn nụ tì, đại ách đăng nơi rừng bứt ni bàn. Đối chân này hỏi, cổng nẹ sẵn chí rưu bỏ rộng miên, mình ách tự sẵn chí rưu, nơi kháng tức đầy ạ tây tạc và ôn thlai ở bọn lục bớt xâm rách nụ tì, bố nẹ tiếng ổn nụ, mình bàn xóa nơi bảo vật bất, bảo vật lục bớt xâm rách, bảo vật bất, bảo vật lục sinh xì xâm mốt, bảo vật bất, bảo vật lục dưới thêm vị trá, bảo vật bất, bảo vật lục dưới thêm mở rí, nâng bảo vật bất, bảo vật lục dưới thông dốt nụ lời. Miễn tái nẹ thọ bảo vật nữ, khắp bài, phùm rộp bóng, chỉ mùi nâng lục sinh xì xâm mốt, nâng lục dưới thông dốt tay phần nọ, đại ách đăng rương này bàn, mà giang tiết, mà đái bảo vật lục, bớt xâm rách còn miên bộ phục chánh bị lại từ hai cả nó lục sân xì xâm mốt từ căn tực đầy lái cư dân trời trông cắt tực đầy khách tương trang sân mà lo hỏi sau cầm nát rồi bỏ lục sân xì xâm mốt quát ưu nơi nông tực đầy khách tương trang đối chân này hỏi nẹ khum nơi nông khách tương trang ni chỉ nẹ đăng rương ra tiền ổn ni có bản tái cụ ai sọc sát đái rùa chá chá chùm nón muốn đại quát bản đăng sắp bắt bóng chỉ vứt khá tự hào còn tại quạt bán bẩn xoal nếu biết bích và đàm phá nhá nâng nị tiên ở rương ni bạp con trai chùm nón cơ rối tái bẩn nọ ở với đài chỉ xa xây nơi ruo bất bạc gọt nút cứ lục dịa thí mở rí ni ai bà ở lúc mình chưa lục dịa thí mở rí hỏi từ chưa nơi bảo vót ai cả xa khlai khlai nút khá nhóm mình đang chia nị dưới bạp ná nụ đài. Nít cứ chìa rừng bệnh. Ở quân chán bọn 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 máy bình mất xô mạch chọp trăm ni.